Mi ta kere na 2021, durante di campaña, nos a sali como partido bisa nos ta contra matrimonio mesun sexo. Esey ta algo cu partido MEP a para pe, a campaña cune y a mi ta kere si bo wak nos votonan, e ta traduci den esey tambe. A pesar cu no ta 100%, pero bo por bisa un 90% a para pa esey y asina ey nos a refleha, mi ta kere nos a representa esnan cu a vota pa nos corectamente. Wel, naturalmente contento pasobra esaki ta locual cu nos a lucha p'e, es locual cu mi ta para p'e tambe. Mi, pa mi bisa, realmente mi no a expect diferente. Den politica consistencia ta hopi importante y p'esey tambe mi ta kere cu nos a drenta cu confiansa y sabiendo cu muy probablemente e lo bay wordo rechasa door di un empate. Hopi contento, nos ta duna Dios danki pa e esaki, pasobra manera bo sabi, algun luna atras toch tata tin e diferencia den opinion y tata mustra cu e ley aki lo pasa, pero sigur sigur awe nos por a wak un biaha mas cu representacion di pueblo a para firme y, manera semper m'a bisa, un gran cantidad di nos ciudadanonan, e gran mayoria, ta contra di esaki y p'esey mi ta kere ta importante pa representa nan tambe debidamente y mi ta sigur no solamente anos, pero un gran mayoria di e poblacion di Aruba awe lo sinti nan mas alivia. E reaccion ta lo siguiente: semper nos a bisa cu ora bo ta papia di moralidad di un pais, bo no por trate manera ta un wega di futbol, e ta ken a gana, ken a perde, ni nada di e cos nan. Pero si toch bo ke papia over di gana cu perde, Aruba a gana, Aruba a logra preserva moralidad. Kico esey kiermen? Nos a logra preserva loke ta matrimonio den su forma original, manera Dios a crea. Homber y muher y nan ta procrea. Den e diseño ey, e ser humano ta protegi, e ser humano ta bon. Tras di matrimonio a logra cuida tambe loke ta famia. Famia ta miyon lanta den un constelacion di homber y muher. No solamente esey, ora bo ta papia di genero, bo tin cu bay den educacion bay haci algo den tambe. Nos a logra tambe protege loke ta educacion. Dus, esey ta e prome reaccion, kiermen Aruba a gana, e porta grandi aki, cu si el a habri, otro portanan lo mester bay habri su tras, e gran porta a keda sera. Anto, nos ta contento cu esey. Nos ta duna Dios danki pa esey. Osea, bo tin un comunidad cu ta tradicional, un comunidad cu ta kere den norma y balor conservativo y esey a keda refleha tambe den e votacion awe. Bo ta wak tambe na e caminda pa e, ban bisa, e reunion aki. Tabatin marcha, tabatin momento cu a busca firma, tabatin 18 mil firma di hendenan cu a bisa cu nan ta contra e ley di matrimonio homosexual, nan tabata pro pa bay den cassatie, osea, esaki ta un cuestion cu tin dos caminda cu ta cana paralelo, pero na final di dia, locual ta importante ta cu nos ta biba den un pais democratico, tin un decision democratico awor tuma awe. Tin un otro aspecto cu tambe ta importante den full discusion aki y esey ta cu nos mester keda corda e dignidad di tur persona. Esaki no ta un ley, of e rechaso di ley aki no ta un acto di discriminacion, e un acto di afirma e nificacion di matrimonio. Matrimonio ta algo entre un homber y un muher. Esey ta matrimonio.